Ҫу кунӗсенче кашниех ӗҫлеме кӑна мар, канма та вӑхӑт тупма тӑрӑшать. Ҫутҫанталӑка кӑмӑллакансене вара Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ Асамат йыхравлать. Кун пирки ман ӗҫтешсем малалла каласа парӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфиртан тепре тӗл пуличчен. Асамат кану бази тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑхра вырнаҫнӑ. 18 гектар шыв, 4 гектар вӑрман. Ҫуралнӑ кун, юбилей тата ытти уява ирттерме ӗҫтешсемпе тӗл пулма чунпа та, кӗлеткепе те канма кунта пӗтӗмпех пур. Йӗри-тавра йывӑҫсем ӳснӗрен сывлӑшӗ уҫӑ, техӗмлӗ. Уҫланкӑсем куҫа илӗртекен чечек-курӑкпа витӗннӗ. Кӑмпа-ҫырла та туллиех кунта. Кайӑксем ӑмӑртмалла юрлаҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, ҫӑтмах тӗнчи тейӗн. Кану бази варринче сарӑлса выртакан таса пӗве канма килекенсене хӑй патнелле туртать. Кунта шыв ҫийӗнех вылякан пулӑсене тытма та, шӑрӑх ҫанталӑкра тӑраниччен шыва кӗрсе уҫӑлма та, кимӗпе ярӑнма та, хӗвел ҫинче хӗртӗнме те пулать. Мунчара милӗкпе ҫавӑнса пиҫӗхнӗ хыҫҫӑн кӑмӑл пуррисем пӗвере шыва кӗме пултараҫҫӗ. Хурӑнсемпе хырсем айӗнче вырнаҫнӑ ҫӑмӑл хуралтӑсенче 10 ҫынран пуҫласа 120 ҫын таран вырнаҫма пултарать. Какай ӑшаласа ҫиме мангалсем те юнашарах. Юрлама та, ташлама та вырӑнӗ ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк йышпа килсе те кунта канма пулать. Ку кану базинче эп пӗрремӗш хут мар, темиҫе хутчен те пулнӑ. Паян эпӗ кунта хамӑн ӗҫтешсемпе канатӑп. Хамӑн ҫемьепе те каннӑ эп кунта темиҫе хутчен те. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта шыва кӗме те пулать, кунта шашлык пӗҫерсе ҫиме те пулать, кунта мунча хутса та кӗме пулать. Канма килекенсене вырнаҫтарма йывӑҫран тунӑ хӑна ҫурчӗсем пур. Вӗсенче ҫӗр каҫма та, темиҫе кун пурӑнма та аван. Ҫулла ҫеҫ мар, хӗлле те илемлӗ кунта. Конькипе ярӑнма юратакансем валли ҫулсеренех каток хатӗрлеҫҫӗ. Йӗлтӗрпе ярӑнса киленме те кашниех пултарать. Асамат ҫӑтмахӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ.